Et gi sou Filmer, déi misst ee vläicht einfach roueg leie loossen. Naked Gun war eng Comedy Legend, mee elo hu se gemengt, komm mir probéieren dat nach eng Kéier, an zwar mam Liam Neeson. Jo, ech war gespaant an dann hunn ech mech gefrot, firwat fillt sech dat un wéi en Netflix-Film, no deem kee gefrot huet. De Liam Neeson ass. Ganz ok am Film. Hien huet säi seriöe Bléck wéi ëmmer a genau dat ass och deelweis witzeg. Mee en huet halt net dee Chaos-Charme wéi de Leslie Nielsen. Et versteet een zwar wat se wollte maachen, mee witzeg ass et leider nëmme selten. De Film probéiert witzeg ze sinn, mee mat ville Referenzen, vill Slapstick-Momenter, mee iergendwéi klappt et net esou richteg. Vill Gags sinn einfach ze viraussiichtlech a gesäit ee schonn op e Kilometer kommen. An nach méi schlëmm, déi meescht witzeg Szene si schonn am Trailer. Also wann s de dee gesinn hues, Hues de schonn d'Halschent vum Film gekuckt? Dat Ganzt fillt sech un wéi eng Sketch-Serie, déi op eng 90 Minutte Längt gestretcht gouf. An heiansdo kommen eng Zeene vir wéi Satiren iwwer Parodien, déi schonn Parodië waren. Do feelt et mir einfach u Kreativitéit an un Inspiratioun. Wann s de d'Originaler elo kenns an du seens dech e bëssen no Nostalgie, da kanns de dat hei probéieren. Mee wann s de richteg laache wëlls, Kuck vläit éischter déi al Trilogie nach eng Kéier. Se hu probéiert de Geescht vum Original zeréckzebréngen, mee et fillt sech méi un wéi eng Police-Parodie op Autopilot. Wat bleift? E Liam Neeson deen et probéiert huet. Vill Momenter déi witzeg kéinte sinn, dann awer leider einfach nëmme verpuffen. A virun allem eng Serie vu Gags déi dacks ni ukommen. Ech hat Hoffnung, mee leider gëtt et hei Méi schmunzele wéi laachen. Mee wéi gesäit da bei dir aus? Hues du e Liblingsgag aus deenen alen Naked Gun Filmer? Schreif en an d'Kommentarer an denk drun e Like an e Follow do ze loosse fir nach méi Reviews ze gesinn. An an deem Sënn géing ech soen, waart dat och schonn, da verabschiden ech mech an da gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Ciao!